okei okay.? Ma läksin Maximusse, bussisin Maximusse kohe. Aavo sõber oli mingi hetk. Kao ära siit, sul on juba piimariiul olemas, mine vittu sa siin teel ostsid koukesta. Excuse me! I want some goddamn milk, okay? Okei, Pavel. Nagu maksimaalne akvard lihtsalt, kui mingi tüüp tuleb ja hakkab mingi rääkima, et me ei tohi oma piimariiuliga mingi poodidele. Piimariiul nagunii kodus olemas. Okei, Aavo. Laske oma rinnad vabaks. Hello, baby. Aavo. Rocket to the moon, Alice. My name isn't Dallas. I'll keep looking for Venus. Oh, we got no money. Rocket number 9, take off to the planet Venus. Meil on aega päästke noored hinged. Venus.